Kacang dikit, Mak. Mak nanyanya sama Yanti, bukan sama elu. Alhamdulillah, Mak. Laki saya sering dipuji sama bosnya. Katanya kerjanya rajin. Bagus deh. Jangan sampai cuman kadang-kadang doang. Cet, situ telat lagi. Yang telat rezekinya dipotong ayam. Gua telat gara-gara dari rumah sampai sini tiap 50 meter banyak yang manggil gua. Bang Deddy, bubur dong. Bang Deddy, bubur dong. Laku keras king. Bur. Cang hijau. Toprak, toprak, toprak. Rame. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk ya. Belum mulai ya, Mak, bikin kuenya? Belum. Lagi nungguin si Tati belanja ke pasar. Tapi kok nih anak lama banget ya kagak datang-datang. Ditelepon aja, Mak. Halo, Tat. Lu di mana? Ya, gimana sih? Kok baru sampai pasar? Hah? Ban motornya bocor? Kok bisa? Bisa, Mak. Bang Ojak tadi di jalan nggak lihat ada paku. Mak nanya, emang abang nggak lihat tadi di jalan ada paku? Lihat. Emang tuh paku abang udah incer dari kemarin. Nah tadi pas lihat sengaja abang lindes biar bannya pecah. Mak, ya. Kata bang... Malah lo omongin lagi ah. Mak, nggak jadi, Mak. Ini saya bantuin, Pak. Nggak usah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Lu sih. Dibantuin pakai kagak mau lagi. Saya beresin ya, Pak. Nggak usah. Lu mau ngapain lagi? Ojek mau ngojek, Mak. Ya udah sana jalan. Ngapain masih di sini? Dad, mobil Babel sudah laku. Udah. Wah, jadi pergi haji dong lu. Iya kali. Berarti Babe berangkatnya berempat sama situ dan keluarga. Itu dia. Gua kagak tahu. Lah kalau lu kagak tahu, berarti lu kagak diajak dong. Sendirian, coy. Ya lo liatnya gimana? Kalau lo update status, gua timpuk sama sendal lo. Oke, cuy. Cancel. Assalamualaikum. Salam. Duduk, Rod. Mobil udah laku? Udah. Udah terima duitnya? Udah. Jadi lo membayar ongkos naik haji? Ya jadilah. Kan gua jual mobil emang buat entuh. Udah daftarin? Kalau entuh belum. Gua kagak tahu, Rod, cara daftarnya. Air tebu ikan asin dibawa orang dari Bengkulu. Apaan artinya? Gua mau ngejelasin, tapi gua mau ngopi dulu. Ngomong-ngomong, laki lo kerjaannya gimana? Bang Ojak kadang-kadang penumpangnya banyak, kadang-kadang dikit, Mak. Mak nanyanya sama Yanti, bukan sama elu. saya sering dipuji sama bosnya. Katanya kerjanya rajin. Bagus deh. Jangan sampai cuman kadang-kadang doang. Kopinya Pak Haji. Terima kasih, Sur. Ye. Terus gimana caranya, Rod? Gampang. Lu kudu nyiapin surat keterangan sehat, KTP, kartu keluarga, surat domisili, ya. Terus surat dari KUA. Terus lagi lu mesti punya surat nikah, ya, akte lahir. Kalau bisa ijazah. Terus lu mesti ada tabungan rekening minimal 25 juta. Iya. Banyak amat ya, Rod, syaratnya. Coba dah, lu ulangin lagi. Ya elah, capek gua. Bang, cari siapa kau? Ani. Ani tak ada di rumah. Kemana ya? Ya manalah aku tahu. Aku tak nanya, dia juga tak bilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ele-ele sudah pada kumpul ya. Ele-ele. Kenapa kok pada diam-diaman begini? Tuh si Naim, gua udah capek-capek ngejelasin cara daftar haji. Malah dia gua disuruh ngulangin lagi. Apa susahnya sih, Rod, lu ngulang lagi? Panjang, Im. Ya udah, kagak usah lu jelasin. Gua bisa nanya sama orang lain. Emang lo doang yang udah pergi haji? Gue balik dah. Oh no. Kirain dia doang kali yang udah mangkat haji ya? Uluh, uluh. Kenapa pada bubar? Saya kan baru datang atuh. Dok, lo jadi beli TV baru? Jadi dong. Wih, beli yang berapa in? 39 in. Wah, gede banget tuh. Iya. Harganya berapa, Dok? 3,5 juta. Lu beli kontan? Gini hari kontan, ya kredit lah. Dari mana aja, Jak? Kok baru kelihatan? Dari pasar nganterin bini gua. Cuy, kalau ngobrol enaknya sambil minum es dawet, cuy. Biar seger. Tis, kita ngopi yuk di warung Salim. Ayo. Berangkat. Update status. Ngenes itu kalau dawet kalah bertarung sama kopi. Hup. Siang, Bos. Kenapa, Bos? Gua lagi mikir. Mikir apa, Bos? Kira-kira Ani suka dengar lagu apa kagak ya? Kalau perempuan biasanya suka, Bos. Kata siapa?